estamos en otro video y ahora vamos a mostrarle lo que era famoso. Yo ahora estoy solita porque hoy comenzaron las clases y con mi prima una vez vamos a hacer las respuestas que no te esperas. Y hoy voy a hacer este video, como estoy solita, voy a hacer este video y voy a mostrar lo que era o es como moderno. Vamos a comenzar. Ya, este primer video va a ser de tercer video. Y en nuestro video anterior de las dos hicimos Me enamoré de Shakira. Y ese fue muy bueno. Entonces me divertí mucho. Y ese dije que no, nuestro canal no es La Aventuras de Primas, sino se llama Anaí Cruz, para que busquen, denle un like, suscríbanse y comenten. Por favor, suscríbanse porque tenemos solamente 2 suscriptores. Por favor, que les hayan gustado estos videos. Y quizás yo voy a hacer estos videos ahorita, estos días, pero vamos a comenzar este video. Y le voy a decir otra vez, denle un like, a muchos también. Y compártanlo, comenten y suscríbanse. Y por favor, suscríbanse porque tenemos 2 suscriptores. Ya, y vamos a comenzar. Como le dije, puede ser de como lo moderno, lo que era moderno y lo que ahora es como así. Vamos a comenzar con el slime. Ustedes hicieron, por ejemplo, en sus canales si tienen, hicieron slime. Entonces yo, muy extraño. Dije, ¿qué es slime? Dije, un compañero tenía slime y dijo, mira, es esto. Ok. Entonces, ahora que tengo este canal con mi primo, voy a mostrarle el que me compré. Este azul slime. Esto dicen que es para relajarse, pero no, yo digo que no. Porque no tiene nada de relajación. Y yo le voy a decir la historia como lo compré. A ver, ¿cómo lo digo? Ya, estaba en la feria y venía a comprarme un spinner, que nada que ver, que es slime. Entonces, había una hueá y una mala. Entonces, ay, qué fome. 2 lugas, ya tenía una luga, bueno. Entonces me compré el morado. Y después dije, ay, quiero otro. Ay, me compré este. Para que unos pinas iguales, 2 lucas. Y ya, chicos, vamos a comenzar con este cuento, que es casi moderno. Que es un foamy moldeable. Pero es como goma eva y miren cómo suena. Escuchen nada. Es como goma eva, como si estuvieran cortando. Bien. Pero a mí me relaja. Hacemos como así y se va a estirar. Si ustedes lo compran, va a tener una bolsita. Yo a mí no me trajo bolsita. Ya, vamos que este es o era, no sé, pero yo digo que es. Porque, ¿qué le gusta ahora a los niños de hoy, niñas? Díganme en los comentarios, ¿ustedes qué les gusta más de estos 3? Y este yo digo que es famoso, que es el foot spinner o hand spinners. Bebé. Ya. Y sigamos con este video del hand spinner y foot spinner. O hand spinner. No, ya lo dije hand spinner. O foot spin, hand spinner. Como ustedes le digan. Yo sé inglés. Porque yo sé inglés. Ya. Yo le voy a decir es hand spinner, foot spinner o spinner. Ya. Sigamos con nuestro foot spinner, hand spinner, spinner. Si ustedes saben un truco, díganme cuál truco será. Porque yo vi un video que se lo pasaban por las piernas, por la otra, por los brazos, por la cabeza. Díganme qué pasa. Yo lo único que sé y mi tía sabe cómo pasárselo de dedo así.
casi pude. Pero casi. Ya. Yo me sé solamente tomar una luna. ¡Ah, se ha caído! No. Y así fue como aprendí así sucesivamente práctico. Vamos a hacerlo de acá. Pues sean de radio, pero no pasa. No. Ya, y eso fue el video de hoy. Denle un like, suscríbanse y comenten y compártanlo. Y díganle a sus amigos del colegio o a cualquier amigo en realidad que se suscriban, que vean todos nuestros videos que voy a publicar. Ya, bye.